Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo poner la alarma en tu dispositivo Huawei MatePad. Para hacerlo entramos en reloj y ahora tenemos dos alarmas ya establecidas. Para poner una de ellas hay que pulsar aquí, para desactivarla hay que pulsar en el mismo botón. Para crear una alarma nueva hay que pulsar en este botón aquí en la cruz y ahora podemos cambiar su hora y los minutos, y aquí tenemos unas opciones. Podemos hacerla repetirse, cambiar su sonido, hacerla vibrar, nombrar la alarma, etcétera, etcétera. Para terminar la creación de nuestra alarma hay que pulsar aquí y ya tenemos una alarma puesta. Para desactivarla hay que pulsar en este botón y ya está. Muchas gracias por ver el video, te invito a dejar un like, comentar y suscribirte a nuestro canal.